The men they werena lazy, but the work was hard to find. The parish and the meansteads they'd to face. But a lass's hands are nimble and a lassie's wages sma, so the weemen o Dundee worked in their place. And the whalin o the Bubber and the clerkin o the lanes brocht the weemen o Dundee oot o their beds. And they worked i mills and factories and they robbed fae seen to fed, and the weemen kept the bairns o Dundee fed. Now my mother and my grannies and my aunties een and aa went tae the lanes the day they left the scale. They didnae work for freedom, independence or the rest, they just worked to get some kitchen to their kale. And the whalin o the Bubber and the clerkin o the lanes brocht the weemen o Dundee oot o their beds. And they worked i mills and factories and they robbed fae seen to fed, and the weemen kept the bairns o Dundee fed. Now the rhythm o their living was the clerkin o the lanes. Their youth and health and strength was lost to jade. But the weavers and the spinners and the winders o Dundee had a spirit that the hard times never bate. And the whalin o the Bubber and the clerkin o the lanes brocht the weemen o Dundee oot o their beds. And they worked i mills and factories and they robbed fae seen to fed, and the weemen kept the bairns o Dundee fed. Now you may boast a noble lineage and sing of your Highland clan, and hail some gallant chief wha shares your name. But my line's as gey as any, and I'm very proud to say it was fae a Dundee weaver that I came. And the whalin o the Bubber and the clerkin o the lanes brocht the weemen o Dundee oot o their beds. And they worked i mills and factories and they robbed fae seen to fed, and the weemen kept the bairns o Dundee fed.